ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯃꯪꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯕꯟꯗꯅꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯩ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ "ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ "ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ? ꯐꯩ, ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯀꯦ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ "ꯍꯥꯏ, ꯎꯁꯤꯠꯃꯟꯗꯦꯗ!" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯨꯔꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ "ꯇꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ, ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯕꯟꯗꯅꯥꯗ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯕꯟꯗꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯔꯕꯒꯦ ꯈꯪꯂꯕꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯊꯅꯕ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯣꯛꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦ, ꯂꯩꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯉꯍꯥꯟꯃꯈꯩ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ, ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯣꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ "ꯐꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯝꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫
Masumna Bandanana Khul adugi misingi ana layingsinda tama tamna mirairakpa aduta khunjasingna Bandanabu napal saupi miyoi amagumna khalakli mahana anabasing adubu yengba ngamloroi nakoina kanagumba amada yengloro haiduna mathang thadorakpa aduda haujikti Bandana se yamna hairaba lekai miyamna yaba misek ama oikibadagi anaba paisa yamna phangloithaba natragana imung manung sangga pangal lejataba imungi misingdi mahangna yengkhidre haiduna mayam wa launari ngangna sanari basing ado chinglen biri nungti numit khudingi makoigi lekai aduda koicha chatuna Pisalon sagi maramta yengsilibani na amana porakpa pau khudimak mahak hana loinamak taribani Bandanabu adumna mayamna ikai phiruk khumhanba Bandanam piriba aduta chinglen bisu loinamak khanglibani masidagi di chinglen bina phare mamagi pamjariba thabaga sida dumak tawjarasanu imana thokpa ngamnang kanaba marai thingai narjajrani aikoisu imagi macha oina yum aduda leirurabani na aikoisu tholokpa thawda wathoksing akiya khang punamak haujikti thengnaba tabani haiduna khalli matawasumna tawduna haujikti chinglen bina mama Bandanada mahaki maibi oibigi thabakado amuk makha chathanabagi damakta haikhre matawasumna tawduna Bandana maibi ama oiduna haujikti khulmiyamgi seba taw haurakhi nakal amaromdana amuyai Bandanana adumna mahaki maibi oibigi thabagado thadokpa haurekle haibasi khanglubada mahagyamna harauki Bandanabu lakpiyu yadrabanina lai khorambadu chathadaba yadabanina haujikti amuyai du oina mayam laknarakli maduda amuyai yamna harauchakhi matawasumna tawduna matam khara amuyai sen lambi khara phanglamni adugadi chinglen bina mama Bandanada ayaba amuk pikhibadagidi Bandanada amu mathang changba haunakre tawriba sida amuyai yamna sauningki maibi oiba amuk tok amuk chang tawduna leire khladuna masidagi da amuyai na Bandana hariba maibi ase tasengnamakki hatoktrabadi mahaki manakta anaba yeba kana amata laklaroi haibasi mahakna khangbadagi amuyaina Bandanabu haranabagi damakta thaurang yatpa haurakhi masigi matung amuyaina Bandanabu haranabagi damakta lewa tinwa solaga pot khara tharanabagi damakta thaurang torakli adubu maduda changadaba khulaising khara watle maramaduna amuyaina chingnungda chatuna lamoki machi ama maya yathil ama pami haiduna mahakna chingnung amada chatuna chingi miyusing aduda hairuri matamaduda chingmising aduna lamoki yathindi adumak ilaina phangani sodina pi haiduna amuyai bu thadorakhi aduga amuyaina amaiba amaki manakta chattuna amaiba aduta lewa mantrasing makhatana tamnabagi damakta hairi matamaduda amaiba aduna karigidamakta nahana sigumlaba aikhoiga leng manaba amaibi bu haranabagi lewa mantrasi karigidamakta tamlibano hariba lewasing ase sijinnage hairabadi sa taruki saru changadoribani haibadi lamok kaisal amadi hui haudong atai jibasingi mokoigi yathin changadoribani hariba pulamsing ase nahana piba ngamlabadi phai puthokpa ngamdaduna nahana lai khurumgani haiduna thaurang tawraga lai khurum khidaba thoklabadi nahak soidana awa phamda nangani madu madi hana khangu haiduna amaiba aduna hairi matam maduda amuyaina karimata khanthaba tawdana aina soidana ngamnaba tawragani aduna aigidi lewa mantra adudang pibiyu hairi matam maduda amuyaigi manakta leiriba mangondagi thudo hendokna hairaba amaiba aduna phare lewa mantra singado aina soidana makit tambirage aduna nahak ahing aigi nakta laklo aduka lewa mantra tambirage nongam jingeda nigim jongnaba amuk chakhigadabani adumna hairakpadagi amuyaina su hoi mato ai sujoi soidana ngammanaba honajaragi hairamlaga amuyai mayumromda halakhi masigi matung amuyaina Bandanabu sungsoi soidana harpa ngamlagani haibase khallubada masadu yamna haraujaki masigi matung numit nini humni haukhre numit nini humni haukraba matungda amuyai mana ngahan singlamba lamoki yathin amati ate sa singki yathin sing piru hadna singlamba sing adugi manakta chatuna punamak lokshallure asumna lokshanduna thaurang punamak loirabada amuyaina
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯌꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯕꯟꯗꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯚꯨꯄꯣꯜꯅ ꯎꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯨꯄꯣꯜꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯉꯣꯏ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯪ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯚꯨꯄꯣꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯚꯨꯄꯣꯜꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯌꯥꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯂꯥꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗꯪ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯂꯩꯋꯥꯅꯤ, ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯐꯨ ꯃꯇꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯌꯥꯏꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ, ꯂꯝꯑꯣꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯨꯏ, ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯌꯥꯊꯤꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜꯒꯤ ꯍꯩꯅꯤꯡꯄꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯊꯝꯃꯤ, ꯂꯐꯨ ꯃꯇꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯟꯗꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯌꯥꯊꯤꯟ, ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯌꯥꯊꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯌꯥꯊꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯐꯨ ꯃꯇꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯐꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜꯅ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯛꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯚꯨꯄꯣꯜꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯟꯗꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯚꯨꯄꯣꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯚꯨꯄꯣꯜꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯚꯨꯄꯣꯜꯅ "ꯍꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯚꯨꯄꯣꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯕꯟꯗꯅꯥꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ "ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏ ꯑꯣꯊꯔꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯚꯨꯄꯣꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯠ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯚꯨꯄꯣꯜ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯪꯆꯣꯡꯗꯤ ꯆꯣꯡꯂꯤ꯫
Matam aduda Chinglembina baba masidi yararoi aduna athubu matamda aikoi maibira maibara amma yengthunaba tausi aduna babana khangba kana leibagi haiduna hangakli matam aduda bupolna mahak ki khanna janna japa nama bandana ga su yamna punba amaiba balai magi manakta chatuna ai amukta kaurukhige nama sinang sinaramo hairam laka yama thunna bupol do afinga phai oina mangolda ngadu thamliba cycle ladu tongduna parap chakri masigi matung Chinglembina mama bandana bu yamna pakhana imana haku kari torobagi haiduna duma hangli matam aduda bandana wa ngang ngamdrabasu mana mamina karaidano amadi yengli aduga Chinglembida amuk jeng aduga posak amada amuk jeng tawduna leiri matam aduda Chinglembina imana yengli basibu kadaidano haiduna mama leithorokpadati mama gi upu ama leiri baduda mamit aduna yengnu leiramli upu asida kari yawbono haiduna Chinglembbi singnaraduna parapap changkhanduna upu adu hangtoi aduga upu adugi manungda lairik mayam amasu yawduna leiramli lairik adugi manungda kari ibano haiduna yengli lairik mathang pairaga bandanada onsenduna lairik ado ima nahana hainingli basi karino lairik ase ai pau hairibra haiduna hangakpada bandanana hoi haibagi mawongda ado khappi masidegi Chinglembina kanamba lairik no sira haiduna sum hangakpada lairik angang ba mayauri baduda bandanana sume maduni haibagi mawongda mahakna mamitun ingit pirakli masidegi Chinglembbi bandanage manakta parprap changshalaklaga lairik adu phaktoktuna paba haurakli aduma lairik adu phaktoktuna paba haurakpada Chinglembbi do kaya thoina mangam salamdi marda yauriba wahai wata singdo bereng pabada yamna khuloi da haibadu oiri laigi lairon ngakta oina tawbodina thu heta haidokpa ngamdaba chaitap sing amadi mokoina haidaba malaga hairektaba wahi wata kaya amasu iribani luraba aduna Chinglembbi do tapna mama aduna yamna kanna wana paraklibani adumna torokpada asomdana kamdauri amuyaina hais aina yumchenduna thamliba saroi ngaroi gi maru singasi asum satpa horoklera kanagomba maibana tragana maibi amana mateng pangle phai masisu chaina khara phangange asomna hairam laga lewa do pok khuraga lewa ma sonduna mahaki makut khubi aduda soli asomna solo matungda amuyaina lapu matup aduta khubi maru aduna giri taktuna tenba lo haiduna giri talakpa aduta lairik kanna paduna lewa sing sonduna mama bu pharna ba honaramliba Chinglembbi do mahaki masada karino khangdaba utupla watupla natragana nungthangla karino khangdaba mana mahaki manangangi thajin mapada yamna kanna dup launa thomlakhi adumna manangan aduta karino khangdaba machin tumba natragasu nungthanggumba mana dum launa thomlakpaduta sapu aduna Chinglembbi swar phungatuna leimaida mamai ngaksang duna taraga leiri adumma tawrakpada somdana amuyai gi manakta leriba lapu makuk aduta yungshaliba saru ngaru singado amu hanna amu yungchenkrei madu ubada amuyaina to simangaidana aina thaba khulai bu soi haibro asumna haraga lewa khara sonduna asum yungchenkrei adumna tawrakpada gidi somda bandana do Chinglembbi da yamna munna yengamlaga taibang thadokhi Chinglembbi su mamagi matau aduta yengbang ngamdraduna saina kolpuna mak khangjillaga mak sor phulasu phungatna mak tapna phatharaga reksingdo yamna wana parana hodarakli aduma tawrakpada yum aduta bupol na kauba jakhiba maiba aduga lonena makoi puna lakminnakhi adubu bupolna amaiba puduna bandana gi manak jorokpadadi bandana thawai mangle haibase khanglakhi madu khanglakpada bupol mai hauna saukhrei amaiba amuyaibu sodna laban khungani haiduna mahana chap jungna lepki hariba numit asidagiri bupol do karino madumak tawkhrabani somdana Chinglembbi dusu sor phungatuna leirambadagi amaiba aduna phathabibadagi hantharakhi aduga Chinglembina mapa bupolda tawkhiba punamaga do tamli matam aduda bupolna ai khangi magi amuyai haibaduna nangi nama bandana bu maithiba piranaba mahapu namthanabagi damakta honadunta lakrabani ngasina mahaki thawai lawkhri aina susungshodana makki bupol aina amuyai bu sodana hatlagani asumna haraga bupol do
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯠ ꯁꯠꯇꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯃꯨꯌꯥꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄ ꯐꯠꯇꯦ हल्लू हल्लू हंग हंग हायु हायदुना यामना कन वासक परई हननबा हायरि अदुबु बुपोलना याव कौब लैखिरे मदुगी मतुंग अमाइब अदुना हौजिक्ति बंदनागी थवा याउद्रबा हक्सांग अदो इमुंगदा सुम थमलगुमसी मपादवना थमलसी हायदुना बुपोलदा हायबदगी मथंग मथंग पाउ पिनरक्तुना हौजिक्ति लेकाय मियामसु तिल्लरे मतवासुमना बंदनागी थवा याउद्रबा हक्सांग अदो मपांदा पुथोक्तुना थमली अदुगा मयामना संगदुना लैरी सोमदना अमुयाई माना तौखिबा थबक अदो माई पाकले खल्लुबदा यामना हरावना हाइनिंग मखोंग अदुदगी लाइलोइसलमनगा थोरखी अदुमना महाना हेक थोलकपगा महाकी मखोंग अदो करिगुम्बा अमदा खुरो थांजिंदुना लौक्सिनगे तौदुना तुगे तौई मदुदा अमुयाइना हियरा थोराई मसा खोंगना आखिता करिदगी उरिवारिनो असुमना हायरगा महाना मखोंग अदुना उरिवारी सिंगदो चबेट चबेट ने खाइरमलगा मयुम तमना हलकली अदुगा सोमदा नाकल अमदना चिंगलेम्बी मसम्बना इफाफा ममाबु कौदुना कप्पा याबा कपलंबदगी वारबा माले तुमिन्ना वखल अमदा मंगदुना लैरी अदुगा चिंगलेम्बीना सुवासकी इमा हाटपगी लमन सोदना खुंगनी इमागे मंगसक तानगनी हायदुना महाक्सु अमंबगी लाइबु साखी थमदुना वासकी वारी असिगी अहुम सुबा तांकक मतांग असिदा लोइसिनजरी मथंगी तांककता करी कमदोरकपगे हायबदु मयाम पुन्ना गायमिनरसी मयामबु अरोइबदा अमुक्का हन्ना खुरुमजरी।